Tiprasa kami amcai rogo Sikok akar ma bangrek babaisa draksai hamya mani bai sikla ro kobul mani bagai omahai pati mung sitra teruk bangrek tiprasa kami amcai rogo bo keboni rabar keboni nangmani mani khokjak mani pati mung rok salbrum nokok tungao kasai phayo abo hakiro bujung nogor thanani bisingo khokjak awdal kami ganani bogobasa amchaio khoroksani boundary khajak tin kamamani koktuma kasai phaipiruka chini koktumao Pati mungno tui sana thangtani nokhang subendo deborma saka bujung nogor amchaini bogobasao 1.5 kani ha paina rgai bini paijak ha kitingi 3 by boundary khamani bisi kaisa sakang phiaba thangnai horsani horono boundary khajak wngya phano 15 ban haitin kamai thango yang sangrong salo subendo deborma bini paijak thanyo naina thangke khaksa phaisingni 3 kwrwi nugui amangchao yang asuk kwbangma 3 khokjak mani ukulogo draksani rogya soisoi sikokni yak tongo hini khakamani kokbo saka yagulo bujung nogor thanao koktuma rohorke police pati mung thaya phaicheri nayo yang pati mung no tuye bujung nogor thanao kaisa majrabo berjaka hene koktumao sawi mankha গঠন langmakhai boso 21 tarik mane sandeo samung kharimani ang kamio thana nango hene thangni samung opkhaikla haka 2 din ni bagai a 2 din ni bisingo Monday ba Tuesday ba mia ba sombar ni horono ba hoti goro khokjak khamo tam khokjak tin khokjak kha pura 15 ban khokjak khani kai 15 ban khokjak kha kai ta ko affair khairi kha ta police rok chaitu goi tong amo mane tin boundary ma ke buse area ro mai boundary ma ni misini jaga der kani ora farm house khainani ni wasuk tong samung to continue choli tongo iko orang kabo gari no tangna no hinno samung choli tong mata buse bal ko boundary ma ni mo boundary ma ke buse boundary ma ni 1 year kha ekosol se kamon boundary sika tawar kwai ro kai to kwai ro kai torga to hene angor samung choli nai no taw kwai ro kai torba ke aing ro ba gamra taw samung choli nai mani a samung choli bising tei 2 din ke bungjak salni ke bungjak a salni bising no a 3 iko boundary ni 3 kumai thaka tam wan suk mane sabo khokana ni kono manam hai ani tor suspect korei o kamiwa mane o area ta ke na goro joto baina kaham koreng no tongo hasi khusi kono koksai tongo joto baina phiri inka ani mote khai ke bono ang romoi mayata ke bono ani suspect korei ta wan suk na mo drugs anai rok ba am hai kono ma ang wan suk ma khai mo drugs anai rok to lani lap thang do se talang khamo heda ke mo pura siko koton no pura amti khlai chanai siko khai chani no moro wan suk da busu piece rok na tin Pis 15 ban ngi tai 197 15 ban ngi tai 7 piece gen ko ke 3 ke bo size 3 ne 640 omo jagani mage bo area klai mo omo bo area klai group ning ko hambai group ikomo hambai group area klai yo ngo tingor kaisa society samne ne ora khabaksa kami hine salam la kata register tong ye ko or ki nini jaga simi da tong na gana gini te bo gana gini kuba mo paijak tongo yang ro go to khorso settle lungjak Nopor to waisa Monday ne hora hodi bor 3 khorang khana ba bo bar hodi bor aro khorong nei ba family chikon to ba farakliya light thong nei ba toast thong nei na horka nuhuya tai gana Monday ne horogon gothona mo e gana gini ke ma ke boundary reject to reject to ngobor simi reject ta ke nini 3 karei agi rogo ma hai kuno mani ka mamaro khni gothona khana agi kuno mani ko maya tabuk se angor puilang jago Gana to kumai maka to ba ani to kuno kumai ko